Takutikkusullugu una. Ippassaq biili uninngatikkatsigu takutsiarparsi. Taava Siiva uaniit nivakkamigit, nivakkamigit, nivakkamigit. Ininikujuullutik inga, ulamertuusannguaq taakaniittoq. Taava inga biili inissimaffikuat. Taava massakkut silagissuaq. Allaanngilaq anorlersimanngitsoq taamaallaat illut. Ima anorlerfigitissimasut assut isikkoqaannarput. Kakka. Alersersualiaana naammasseqaaq. Aana. Tada! Taava massakkut illuatungaa aallartissuara, ai, ataatsikkut naammassinnaasassagaluarpit. Nuann. Atortalernissaa erinit. Naa. Alersersualiaqqaaqqaaqqaatiga qilattaallunga. Naammaluttaanga. Neriniartarfiit maqaasilaaraluarpakka Nuummiittut. Ila toqqagassaaleqinanngitsorsuusarmat. Maani. Qaammartartortaa ikinnianni. Aa. Maani. Ataasiaq neriartoraanni. Tassa kisianni tamakkipajaareerlugit qattunnarsinialereerlugit. Ila. Seqineq tarrikkiartartussarnaq. Pomfrit qalassimapput, qalassimapput. Qanoq ippa? Ila unnuk allanut susassaqangaanngilagut. Taamaallaat uanga ulapputigivara Siiva soraluaat nasassaa. Ullumikkut aallartippara. Aamma unnugu naammassissuara. Taava fromageliorluallarama naluara qanoq innersoq. Ima piskeruteqannginnama. Ullormut qujanaq malinnaasinnaagassi. Abonnerernissarsi eqqaamallugu, subscribernissarsi, malinnaanissarsi soorlu atortassanerput kalaallisut. Ajunngitsunnguuniarisi takoqqiliivippugut. Bye.